Bos Reva. Spesial juga nanti menghormati Kangge Mama Al, Bos Wipi, Mama Al yang punya cuma mantan. Wow. Hey, Mama Al. ayo buat rekan-rekan pengantin dulu dipersiapkan. Buat Akhilut Ayah Queen, Rekan-rekan pengantin. Ayo Gak Ajino, Aidui, ada di Sofian, Abang Sor, Janji, Mama Elva Bos Bogor. Buat Mama Yusuf, Ibu Haja. Semoga rekan-rekan Bos Reva. Spesial Kangge Mama Aat. Hey, Mama Aat, Mama Aat, Mama Aat. Besok juga ayah Sia, Bapak Erevan, sebelah sini Mas. Singapura. Gonta ganti pasangan, duduk berarti senang wadon lumayan. Pengen duit uang lenang, beli asal bisa kawan, tapi eman rapi walon. Sing suki wis duwe rapi, sing duda pernah nyoba, sing bujang doyane jajan. Lagi pengen lurut kayak mama, dapur sumur kasur apa mandi. Sayang, tanya aja, bayarin. Rekan-rekan pengantin semuanya, sebelah sini Mas. Mas siapa ini? Ah siapa? Ario. Karo Ario, suara hati yen seno oli ganti. Bos Udi sayang, gemoyo yen besok unyu-unyu. Kangge Bos Udi Anaknya CS. Bos Udi, Sika. anaknya Bos Udi Wah, Udi CS. CS. Udi CS. Udi CS. Aduh Bos Udi, Bos Udi. mama Novi rindu, rasa pengen ketemu. Wah, Udi CS. Udi CS. Goda rindu, kepingin jadi bareng makan penghulu.
Spesial buat Aire Bang Jawa. Cuma mantannya jadi.